Betila. Dilandi medega pananente magafanana yenyanga. Betila. Betila. Makwanya. Viokale. Di medega tumenang telefonana yenyanga. Yenyanga. Dilandi medega tumenente telefonana yenyanga. Betila. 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 Dilandi medega pananente magafanana yenyanga. Betila. Sélection. Victoire. Kiambote kieno kangwa onsono wa Kongo dia ntotela mono wa mwaneno mono wa lekeno mono wa kungeno mono wa ntekolweno Maria Masamba ngizidi ya kamulungu kya wono mwamundi ingeto ya Kikongo kwa mukimfuka keto vansanda tunavava muna Facebook ukitwinina muna kimfuka kya malongi makikongo muna YouTube nina muna nkumbu ya Kikongo toto itinavu kiambote kieno wanyika onzo noluta kutulanda omulokolo kyaki ekwandonga onzo isinga kuza kutulanda okunima iluvene kikilu kiambote kieno utwididi akampe efunda dia matondo kwa mfumo tano watupana utuvene diaka elendo utuvene mwela utuvene mavimbi asivo tuiza diaka mulumbu kya unu tuiza moke na diaka mwamundi ingeto ya Kikongo mukimbuka kya vansana dinavo luvene kikilu kiambote otata nzambi kala yeno kakalampe omono kwaku katuvana lyako mwela mpasibo lumingo lyakaluta kuiza lyaka emoko kyankaka twamokena mwamundi ingeto ya Kikongo mono yatoma kuza kudisunzula kwame mwamuinga ya Kikongo mpasibo twavua tumuna kaka endingeto ya Kikongo hii wao na kikilu yuna toma zolango bobavo kiaku kyangani ekikongo indingame idina vo yatoma kuza kudisunzula kikilu mwamundinga ya Kikongo idina vo ndumba ontono matoko maontono monangentoni za bobeki katulentoni mono mpewa mwana ndumba yatoma kuiza kudisunzula kikilu muna ndinga ya Kikongo ekikongo kya mevovanga kya tangi la kyoko kya bakambe elauko ya guana enkai kani mosi babanchantambwa kanti yatoma longo kwa mekikile Kikongo kuna kwa ngwame wanguta omwelani wa utoma funda vanakenena yatoma longo kwa me ekikongo idinavo oyeno mpe lukundandanga kontova na luina wakala mkongo wa Angola wakala mkongo wa Kongo RDC wakala mkongo wa Kongo Brazzaville wakala mkongo wa Gabon kelumoni ngenzoniko tufuatu muna kikilu endingeto ya Kikongo kelumoni ngenzoniko luvovanga ekikongo mono Maria Masamba kimwenanga Kikongo ntsoniko idinavo yatoma vaika kwa mekikilu munakuza mwange nchangu muna ndingeto ya Kikongo idinavo uno tatoma vavula wola imosi mpasivo tuiza mokenenanga muna ndinga ya Kikongo idinavo ouno tina mono mosiko mpenza mengina ya kantika njenza kufu wa njenza waluti la vokala kanti ndonga nanga kabanzeko ngatu munalumbu kinaka kavyo kilova vatu amoke na yandi ndonga mpeka ya kalako idinavo usiku mfano mvovo kadisunzula
nkumbwani kweke vuandanga basi twahantika emoko kietu idina vo obuno ntwadiambu tuizide ovava tuvovelo buno nkumbu za ngonde amvu izao zozotu longo ka yeno yomono kani mono kutu omavovange kikongo vava kanti kikongo kya ontono kizekyoko vene mama nkaka kizemoko vene ngonde za mvu kizezoko idina vo yeno yomono uno longo katulonga lubake kunda yeno lwavuanda lubake kunda lwakosoka lubake kunda lwafonga empila za kikongo zavubila bila za ingi zina kanti kikongo kimosika kanti bila vubila wankaka kundamu za nkaka vuanda kundamu za nkaka fonga kundamu za nkaka kosoka idinavo okwapo kikongo vovokaka kakifovokanga muna mpila za ontoni idinavo lubaka kikile kunda yeno lubokela kipapa lubokela kimama lubokela nkai luvuanda yeno ontono vana twala pala kiyeno hasibo lwatulanda mwamu kimvuka kyeto hasi twalongo kekintwadi yo yeno yomono enkumbu zamvu yovo zangonde zamvu idinavo owawo intwadiambu tuizidi watu mokenena mulumbu kia unu kanti tete twantika imoko kieto ivana tete mvovo wanjenzame kadi sunzu la kadi mono inze kwa mekala kanti ndonga luta kutulanda kanunzeko idinavo yani mosika disunzu la kane zinadiani kavane nkuungwani wao kundamzanka kazina bevopanga zinadiame Maria Masamba nkuungwame Maria Masamba kikongo kaka mbila mosika kaki idinavo yani mosika disunzu la kwani kavane zinadiani kavane nkuungwani kweke mfuanda akwe katuka yani ntondele Nengwa Masamba ntondele Nengwa Masamba ntondele mpe kwa Nengwa za ane ya kinengwa bena kulandanga omuno enkumbwa mekogo ezina diame mayingi dina inalanda nga kunanima mbimbi ankanga ya ene mbimbi ankanga ikanda diame kanso mono enkumbwa me mayingi ne mayingi nanga nagwanga mbobelebo akine mbote kwa kine yeno onso nabana palaka nakulandanga ndende nzolele lomba vo nwayanga lela mpe estalut navanga kuma kyavana akinengwa Masamba yaki net pandu bepang estalut kwenda kuna ntwala ikume salut tasala etako sabla yeto mosiko nkangu akongo ngem mosiko kuvangide esta but buku vangide bana fulu chakuko kevena muntu ankaka kolenda ku sadi lako ya ntangi dikala munagyanti uune jambu tuvovela ngonde za mvu ankaka zetu una babalu ilazo ya calendrier grégorien ovo grégorien na français idiambu tuvwandi la kansi wa unkotele ntukiri vovanga vo ne yenengwa ekuma mama onso betufetimo vovelanga ekuma tuzeki Kongo kansi wa weninge toke ilongwa nga munakala siko mambu mayingi umuna donkongo kansi mambu mayingi teketuzemoko vele ne disongelevo Sion na Kikongo mabo kunkamba sukuka mama mabokela vo Sion signora evo muna français monsieur madame ke mundele watina mokoyeto pekawaru kamukweto kana kanso omalongi meto mankaka zeto mundele waiza muvunza dikini navo matoko etandu kya unu ke bazemo diala kwa oyeto wabo yeto tuzemo tufetimo kwenda susulanga enne omuntu obelevo nese mono wa ne mai enkuba me mayingi obelevo ne mayingi disongele muntu obelevo signor mayingi nandinga fwala sa mese mayingi agor ale ekinkento kyandi tubovana Nengwa obelevo ale ndo Nengwa Masamba obo Nengwa Nkenge obo Nengwa Makiese disongele vinavo banga madame obo signora Makiese signora Masamba onu widu bonna gwe eke ne yenengwa ene i masculino ya feminino Nengwa ya muna mambo tuvovela ounu ngonde za mfu
unankaka zeto babalwila munakale ziku e manaka ovo kalendario kusalilango ke yetu kuya kalendario ndele watu natina vibokelwanga calendrier grégorien munandinga mputuki grégorian nenda vova wabayiza batu vove savo umvu ngonde kumi yezole ikala nana kuna yanskila kala ngonde kumi yezole ko ngonde kumi kakayakala na kuiza payizo ayo kase ngonde kumi yezole kana itu ya yanskila kala ngonde kumi yezole ko ngonde kumi kakumvuka kakala kyaki nanga mokya kuna kuizo abosi tusingato vove magakali calendrier kadri ngonde kumi ngonde za mvu na akaka babalula kuma kaka zetu babalula kuma angu bakala zao ankaka zetu kuna muwanka yezako ya umundele ubana ediamu alu yawo ke balu video munandinge tunatikongo kumoyeto twankongo ndele batinatina omanaka inavovanga nono moski kize ma ya inavava mpe calendario o calendrier munandinga falansa nakikongo kansenkungu kaina kuzala manaka ndeo zikuvo ndinga janeiro na français de vovanga janvier oyeto munakikongo ntwala bevovanga munandinga putuki février munandinga français février oyeto ntwalani bevovanga munandinga amputuki março munandinga français bevovanga mars mfetikanga parenthèse ekuma yeto wabo nkangu navo zaya kwa yingi twakala ankaka zeto bakala zao wamuzikullonga ekuma wabaluaka oyeto kutagwanu kadiaka kalendari emono konvoveleo bosi vana kanisati bevovanga ekikongo indinga isulile ngangu munandinga za wonso zanza nanga bosi nusivika vana mwanu kasi ndinga kikongo ninga kongo kudisabisi nako indinga isulile ngangu ya ndinga za wonso ekuma bosi kwa mvuduka kati mamu mpefetimo vovanga kuma mfunu mena ekuma kinavo kikongo indinga isulile ngangu munandinga za wonso kakani bosi kuya baba kingelo kinavavana ki français kinavavana ki mkutu kinavavana kansi unakaka tutangilanga unakaka mutaze tubavangila iareshia atanga kakabavo mosi zole tatu kevenandinga kakaifwane kikongo kuma amutaze tubavo mosi disongele nanokalangani mosi nzambi besivo babozole ekuma kina bozole onzambi wakabanga nzambi lekwa kenzole kabanga zulu ale bos bobavo tatu ile kwa tatu mtoto mama mwanka kakemono konfetimo kuzabane kuma bena kala yo muntu waiza mulonga kala konso bafulu nubaki nenda kunlanda bosi mbaka kunzaya explication mon mama ngonde zamvuna vopelanga amuta zetu bavova ntwala ni ntwala mbangi ekuma ntwala yeto mostu zekalavo ofulu nina venale kwa kikala na ntwala muntu antete donc wavo mvuya antikidi mindele wabaiza kulomo mana kama ovo kalendario yao ngonde antete ki janeiro ala mutwala manzole kala udapuna ntwala ale april mbangi oyani wauzi vana ekimbangi datu kala unakuna ntwala me alomono waizifane masala ngonde ya octobre masala dazetu wavoetu mama onstu vovanga mamu namuna masala wa umvua unamana wawe una kukula kuzikota luanga umvu umanisi unakala vomono kaka inavovanga nanga mposi dikala diamu diankaka makasonga mama kemena tuka na muntu ameko mfeti kumuvane verset 1 idemona nanga na van kreko na to makumona ya verset 1 sonele verset 1 yamputu ya français je verset 1 yamputu bila mosi na boso monavo ntwala ni vutwala mbangi kuiza ekuma kitu zaidi ekuma
nanga kuna misira beno no tambula kayani na kitlanga unise ya ndo auze mamonso wabo wedo bukuluka na bukuluka ngado na kula longe la ukango tuzamu ingambe ankaka zetu bakala zao kesa ko mamonso ze mundele waiza mu kulonga et diambu yakaka dia capacité propre na voilà c'est pas mauvais tu peux avoir toute la connaissance du monde mais si tu n'as pas la connaissance de soi tu ne connais rien parce que la meilleure connaissance commence par soi-même. Mnandinge tuaili kumosi mkiko lenda kwa kukala yosa ya kwa onzo kwanza. Kansi unge mumosi amuta ambe babu kala bo ya futu kila bo longa ngangu wanuka yeza. Babu amuta ambe babu ko ndunze tundu sa kwa kwa nonso se kwenda tambu. Wabu nkaka zetu ya inintamu wangangu bakala zawu. Bakati danga bokonzo dia bondele kabanati alo yawo ve babat na kulonga ekuma ekala silonga ndinga kikobo ekala ko wabo ke ekala ko yeto mosi feti kuni fanda neso wawe esalu takinema masama bevana ngati yakinema panzi yo mono kutrina makati itainge takikilu tutondele nanga kangwa onzo no utomenelanda ubaki isikikilu ovo engonde muna kikombozi na mpe yenkumbuzandi idinavo jambo tekikilu esalo tutavanga omama kakamana katuzeko longo longo ka muntu zaidi maonso no kena ko vapansha ntamo muno longa vovangisa vovanga ovo mwanga tamu kuza mwanganga kanti ina mulongo kambe muna kwa yenu ukutulananga ovo kwa mpangizame kwa mutazame zikuizanga omwamu kimvuka ketu mpasipo twamoke na iwa unakikilu umuntu zaidi maonzo no kena ko idina vovavancha ntangwa ulendi bunda tuluko ovo mono zaidi owo zaya siana tuzaya siana ngeo zaidi dimosi mono penzaidi dimosi kinatugwawa na dinangeo zaidi undongele dio mono pedina zaidi ndongele dio iwa unakikilu tutakwendela mwamundingeto yakiko yeto kwapo muntu ani aonso no bakujamba kwetu tujamba ngavuzolele kuza mokena yo yeto ovo yo mono mwamu kimvuka keto fansanda onso kya lumingo tufyokanga umoni ntoniko bokela umasonometo mena vavana ma WhatsApp bokela bavovavo nzolele mokena yonde ikyame manye Allo? Kiambote kieno, mama Matsamba, mono kwa Papa Gonçalves, kwa Luanda. Kiambote kyaku Papa Gonçalves, awe mavipi. Yeto wa tuambote tuina, kani wao tunaka muna luzingu lwa lulembe lwa nyaze vakatifundu, kese ulusaidi kaje mwa Mungola. Ingeta iwo kwanikaka tudiatila muna walulembe lwa nyaza bomwinyo vaikidi ulengele elulembe lwa nyaza lulengele bomwinyo kotele kyozi kizili monavo olulembe lwa nyaza lusafu kididiaka yoka katudiatila dolo kweto osoko kwa nyewe Era mukungwa luine. Mukungwa luina. Ingeta tutakugwa. Inga kiuvungina kiawu kwa pape wawe wine enzenze utavove mamu makilika malufu malina kutunata kundambu ya ndana landa kasi wa mono itobene bakisa ukise watu zega wesinga nietu mwa Mongola etango zaka zenga kwa mizenga wawe itobene bakisa kubanzole zaye weye wawe ngonde za kelenge kadi wawu munapova zandi ivo belevo engonde wana agala kuturukezo kayana kuya sete ko mwa Mongola emanaka kumi kagala kelenge ngonde wow ezo da we wa weza bokele longo zongonde ezo kumi dia ngonde kali wa kitumene bakisa ko baba lutonde
ingeta Papa Gonçalves nanga fulo yakina kiki lukutomene bakisa konsinga nanga zenga mizengele kanti opapa maingi sikavutukila lyaka enkumbu zinakatangili zinazangonde za onto no zamvu mpasi vo watoma bakisa lyaka watoma landa lyaka tutondele kikilu muna kiuku kyao Mondega tori lengiangali kwa ingi bigenzambi katisaku muna tango za oso ingeta tutondele pila kumutimpe yongeye wasambuka yekanda lya kudya onto Papa maingi volenda mfutukila mnatsualu nkumbu za mvu hasivo mpalize ekiubu kyandikenekokwa unambovelevo mfu unawanyantika ngonde kumi wakala ngonde kumi ezonde kotityakina moko kyankaka kekitadidi una amuta zeto babalumila engonde za mvu muna ndinge kakikongoko mama kayo mvu wawanyantika engonde kumi kakala muna mvu wa 11 ezase ngonde vonu povanga vo dezembro isongele 10 vonu povanga vo novembro isongele 9 vonu povanga vo outubro isongele 8 vonu povanga vo setembro isongele 7 wabavangi come calendario tusalilanga calendario ya gregoriano una ndinga putuki wow ekuma yaira kitula lingonde ko kumi yezote kuna Roma imperario moswakala kumwandi Julio Cesare waweyandika kalavana kimfumu kiyande yaene ntotangwa kazolavo nkumbwa nimbe yakota munamfu iwa baiza kudikila yaye ngonde mbokela ngabo Julio ngonde yana ngabo Julio ngonde ya Julio Cesare waonendo imperio wakafua yani kaiza landa kwa Augusto imperario Augusto empereur Augustin yani ndio nawaiza kote la wakote sengonde ya Augusto mvujo wakikile ngonde kumyezo kanti kuna babanda kalendari ya ngonde kumi kakala mwena ngabo dezembro isomele 10 novembro 9 setembro 7 outubro 8 iwa ona yani ngonde lazima zole kudikila baiza zo kudikila aba kudikila lazima ngonde itumwena ngabo ngonde ya wetu ankaka zetu nababogela mtu wala ni manu tunapopela mungu ya kipila selungu makumole ye nsambwa di ovo makumole ye nana ikwa kuna bakape lombu unalungisa kanduma mambu matutali diko yeto mambu makaka leto natala kuma mambu tukuza tugwanga tulana ngatugimla bakakane begimla ngabonese nzambiro wabanga unzandu nakabange nzandi leka yosikama kansi muna vange ntangwa yeto mosi kweto wantu twavangayo konso kangu base una ba manis ntangwa nese nenda fana jake example yankaka muna mfu wa 1793 até 1806 kuna a France nukulenda kunda tala na internet kalendari yankaka bakala yawe kalendari yawe ulumingu lumu kumi yakala engonde za ungu zankaka babokela yae kalendari 14 ya ma français mabanga kila mosi tebo pedo kuna ankaka leto ulumingu lumu ya bakala yawe kanso awenza tuzinga ngawa ne tuntangwa abo a romano tumabatuma ngabagyala entoto myayingi yetwa lani la ya kalendari tulana kata kalendari tulana yeto kaka navuntsisa kala koloniza alwa taiza kolonizwana yeto lana mamu mawantu baiza kutu kanso nokwenda kuna sizanka unokwenda una fan example unokwenda kuna China ovo Medio Oriente ya kalendari tusalilamo kwa ya kudisalilamo kuma kalendari zizole zikalana umunda kalendari dadi amu nundemukila kyatanga kalasi nenda kudiwane mbata bana vembo kyatanga
Kiatanga kala sikiam kiampuko. Kasi za hii kala na kiatanga kala kiampuko kuna ngola mbungi ya Bwanda. Allo, kiambo tekieno mama Nkenge. Kiambo tekiako mama Nkenge, kuna mavipi? Ingeta tuna mavimbi ekiu kusakia ntio kuiza. Lukati maini kiambo tekiangi. Kiambo te kwa nkangwa onzwa Kongo. Ekiu vukaveno kuna Luanda. Kekiako ketafutula. Kafutule kiuvu kina kaveno kuna Luanda. Omambu babo belevo enshinga Luanda. Akaboke. Ketuka vubanga. Omambu maonzo katomene mogwa ko mangonde banaka yantikidi. Ntwala ni. Tikuna nsuka kayansululo vove ngonde za jina. Opapo boke. Mana kabokelele vo. Kayansululo za onzo no. Vanakuye zonde za ngonde unazaka dilanga kakazeni. Ikiuvu kina kavene. Boshwa media kambokela. Ingeta tutondele mama Nkenge. Muna kutususu muna kikilu tutondele. Idena vo papa maingi vo olenda vutu kila diaka wantu banaka ba ovava kezita toma moneka ko wantu masono kaka beta mona kanti kabeta lenda motanga ko idina vo vutu kila okupa maton engonde zamvu engonde kumiezo le zamvu unambuta zeke babalu za mnandinge takikongwe kumoyao wabo ngangu pakala zao akumambuta zeke bazevo longo ngangu wanuka yezapo ibazevo mpe kuntambwa mbende ndeka mundeka oyao mundele wakabanatine kalendaru kabanatine iboke lwanga kalendaru gregorien enje ngonde ya janeiro ntwala engonde ya fevrero ntwalani engonde ya março vutwala engonde ya avril mbangi engonde ya maio mpemba engonde ya junho mpolo engonde ya julho mavungu engonde ya agosto kiangala engonde ya setembro ntombo engonde ya outubro masala engonde ya novembro nkukula mvua ukukwidi umanisi alengonde antuka Luanga natutala muna lógica ya ndinge toboso mona vutwala mundu nakuna ntete yani nakuna ntwala ni yandolende vutwala unalanga ngabana kina kunantwala ana bena kunantwala mbangi wilitamule kimbangi mpemba wizisemesa osukwiza kuva mpolo yomavungu unasonga ngadaka unazaina kwa unasonga ngadaka mvungu ezimyangonde ya julu mavungu osukwiza kuna kiangala ntombo inapange referensa yekintombo omasala ya obasidi unkukula umvuku kwidi umanisi olwanga umvu umanisi ingeta nanga tonga onzo no itomene lando wau bakisi enkumbu za ngonde munamvu kiambote kiaku papa Gonçalves kiambote kati mama kati papa maku kena versão zizole nazau e aí versão yamputu makumatatu yesamba yamputu kaka titabudoka vana kati versão ya francês versão da zizole za fwana na kiambote Simão Carlos Kintunga kiambote kyako kiambote Tatiana Kolela kiambote kyako kiambote diaka Lutonadio Mpambani kiambote ingeta yeto petutondele papa Gonçalves nanga lutato makutulanda kiambote kyako ngwankazi Ndwandele da Silva kiambote tutondele kikilu kiambote kyaku
tatoma mona jama sola kiambote kieno kwa yeno onto no idina votuna kakavava tuta kwenda kaka okunima antangwe to tuna moke na umamo mata bibi mambu mandinge to kikongo mama nkaka zetu kunange antikilu mambu ngonde za mvu mu kikongo izao zozo tutavovela didinavo yeto onto no unu kyaki tutalongoka ngonde za mvu nanga ndonga kadubanka kapalendiza ya kanti ndonga mpe katwa zaidi nginkumbuzo soko idinavo ekyuvu kyame kina kwa papa mayingi vo muna ntama ovo kwa nkaka zetu kwa nkaka lala zetu bana bayantika enza yao bakalakala ingangu zao onzambi wabavangila kala ingangu zao kabavingila kwa umindele ko balwako kwa kuna babasongeso mambo yao bazaa kwa ukala mambo mao kati na ndingeto ya kikongo wao ending emvumyo mvo nkumbu za mvu bazaya angazo wao kinavo munantamwa ntama kabazaya anga kiki lusoneka kwa ingi kokendonga ko yazayo soneka kanti baluti silango ozai unabakala wao munamoko yesavu voba vuende munafuku bavuende ndonga ya wantu batudide ezikudiatia vanakati beta moke na beta tesavu beta vana ezaibena wao kwa wana kwa teko wao weyi enkumbuzozo oyeto wa muntu ngeto sikatoa katatomenezo za kikongo kyakwa nivovanga kanti munangonde kikilo kyalwaka koka kyalutila koko kyazaidi nkumbu za ngonde zosto wow ngaya wankaka zetu mukina batange savu ngaka batoma tange savu kya nkumbu za ngonde ko kadi kanikuto ongudi ndina anguta kuna yalongo kile kikongo kyasala kwa meko kavovanga vumnangonde kutu unangonde ya tualani ikina ya utamadia yani kaza yanga zo wana voyu fidi kake mama munkia ngonde wa ya zayanga zo tukwani wa ya vila kana munanchunge ina twavuza ngenguba za masanza ikia iuna kavopela wao wi senku kumbuzo zafukila kabalenda zo vana kwa wawana kwa batekolo pasivo oyeto mpe wawu kinavotwa longo kekiko ngato alongo kampe yengonde zozo kizeko keti olendi zaya keti nkakuma nkumbu zozo zasweka mena katwaza ilazo mvovo kwange wi diambo di asweka mena ekuma kalendari na bobela mo konfuka bena una baba mile entangwa oyeto ambuta zeto ke balandila na mambo mamvu unayinonde kumyezo le oyeto msungi bakalanga zao ntombo masanza mbangala sivu masanza kintombo mbangala sivu samba tukalanga zao samba tukalanga zao kansu wavo kotele tumu lwa nkaka oya ungangu bakala zao wavo tumu lwa nkaka tukotele oya obena yendi ngawu oyeto bitito tula munandinge kansi munazotula banafulu owana nese yeno oboyeto noyantika olongoka eyaine oportunidade kitwa bakayoko ekuma tuzitulilwa kalasi kyamunde kansi omamu mambu mawamu kakala munagra vet graba muna biro ya kinumieto nakala na fulu eyaina endamu unatuzaila mungatu ekuma nese dinga kikongo tubanga ekikongo mvwanga tubobelanga kyobo mvwanga bukansi konso ekumendinga za onso kikongo kakako kani denda prokarabo obo English o francês bosomona e francês bovanga kuna Paris
kinampila mosque na ko na breta ni konso ande na accent ja kansi lu ya lu kuiza na fudu okuza tula ndinga inaikala ho standard inonso yulukala boba na nabo ezunga yankaka konso ande babovela muna accent ja che dovesse diamo caso un'ansia onto un totwemo ndinga itulwa na fudu inakala boboke la ho standard ya na oana mikala longa na kalas nesse mosi peveto ko kasi che tu di dua kila bana furu kia kina kobota bali ndinga we inaikala standard ikikongo leso uno idea mtu mwana ngadia okay tunaiki kongo ko bukina bo tutula standard umuntu wawundo le tala uyedu abundo lo tala bazabo chaki kongo elu kala butu bakide kipona tatule kikongo chaki kongo tutule standard kila boeda kongo awonso yaki na kana global kaliza wut fedik tala rabo enkanda nyantete dictionnaire di antete come dictionnaire di antete dina ya balwa mfutu ekatni kongo bashonika zao ikiaki na betulo kanto akwenda dega kuna kwa kiti ya wampangi zetu zanka za kongo bekala na kuna kongo Halo. Inge tamuno mama ngenge ngididiaga. Omuntu yamingira kyao tufuete soneka kumumonombe makumatanu yensambanu dya mvungina in ouno ikyandede yenkwange nkumbwe zozo shavu kuna kwa mono shivi kuma yakala yeboba yakala yonkakame yankende yonkaka yakala isidio gwa kutuwe nkumbwe zozo ko masanza kaka intombo iyo utwafu so muno akinabo mujunu ya utwake chavo engonde ya utuka ina ya wandu ngonde ya wandu okuma sekufwa ngangwa seke ke yumba chavo voke tusoneke neko chavo continua jaus kwenda kamegenzo kwendelela wandu ketuza yako unukie singina kya umbreva kutoneka enkumbu yekinkanga ngina kya una mezo bunaza yavo ankakazeto bazaye ngonde pourtant oyedo tutangidi ketuzemoko chavo ombundu akinavo twabundu chavo kibundu kina kuendelela muna kibundu chiyo munu mvula makumatatu ye yakala singino kwaku chavo imbundu kakaki ndinga zankakanze ndinga mengonde unu kyandete muna makumatatu nsambanu lyangu nguza zailanga elumbu engonde zamfu shavo kumi diangonde shavo mpashi divanganga shavo tufote soneka diambu daya besinga kuiza asinga zaya kenulendi zaya mpashi divanga povo entele ya izengina inkumbwa ndetengita kwao shavo mambu maingi muna kibundu kinatwatulwa chiyo munu shavo kibundu kina kuendelela kati kibundu shavo ekibundu muna shavo esclavagisme kina continuara kaka muna ndinga zao ntoondele omono mambu masoneka shavo votulenda soneka kumono kize soneka kikongo longo kangita longo kosoneke kikongo shao votulenda soneka wantu aya bazo soneka beta kungwa votulenda soneka diambote ntoondele Ingeta tutondele enkumbwa koze wendi songele enkumbwa koze wendi songele inkenge wendi songele kengele dia Mungu akedifunta angavazanduko kuvo marabilia kana marabilia yeah okay wakabe nwana abokonda pano mwana ndi marabila pano mwana kwenkumwa nkenge marabila nkenge pila musikwa ndiko precious tutondele omamu bekukovesa bonkumbu akidinda nkumbu abata nome dudumatu bekukovesa bonkumbu abata no di village ibefoka kadi ikikumbuka kiki kuna cha ngondele ingeta tutondele kikilu muna kutumbokela
muna songe sabo ngempe kwa zaidi ngi kumbu za ngondeko muna mvumi omyaonto no unakala o vavanja ntambwa didina vomono mpe ya zaidi ngizoko ikikongo vuva kwa mekanti bondo eke muna ngonde kize kya zaidi ngutoka ko kwengi anchikila kwe mfokolela elumu mpe ya lumingu muna kikongo mpe kizaidi yo dinavo oyeno wantu luzaidi omo mambo luiza kutulonga mfuno tuvuidi kadi tuzaidi engonde ye lumbu ya lumingu muna kimfutulukezo muna kifalansa muna ingelezo tuzaidi kanti muna ndinge to kutivwila ke tuzaidi dinavo diwo mama nkenge kavo belevo oyeno wantu lusonekanga twakalavo twazolanga utanga vuka tuzoditanga ko lusoneka kaka venaka kayo wantu bezolanga kwa utanga bosikwa ubetanga bina voyeno tusoneke nanga kaka mpasipo endingeto kaifukiko mono kadi yakala engudiame naka kala kya moyo yasala kwa mekoka mvovesa vo madi yange munangonde ya ngangonde kuti ya utuka munakiko munangonde ya vingela ntete mambo mekala vuta nakwenda nongo engonde ya ngitombo ya utuka masanga ekumweto muna masaza wa muna sivi yayo emiami ya temasasila emiami mvugo mono kuna ngonde ya mbaji ya kimbaji mono muna ngonde ya kimbaji ya utuka mono kimbaji kya menguza tanga kwa watu voi ya dudi kanuti lavo kya matondo kiki matondo malongi Miguel Vasco kuna Angola nanga kukena matondo kiki lututo vova kwako ya tuma vutukila diaka mfeti vutukila nanga bosi tuo bosi lomba kwa nanga o mamu fete panga papa maingi mamu fete panga fete tuikila emomo mambo kwa papa mpanzu kasibo katula mumpe mwamuki mvuka mpasi o wantu awontu no o utasonge so baba emasono meta monika kanti katutangila mo kemeta monika ko voyatanga bontwala ni kemeta monika kwani idinavo okay una kaka fete pangila mbuta mpanzu ubati dimukala ngempe bosi tuikayo mono be untwika ya francês ya mputuki 2 meses em que como Tuala janeiro, Tuala fevereiro, Tuala março, Mbangi abril, Mpemba maio, Mpolo junho, Mavungu junho, Kiangala agosto, Ntombo setembro, Masala outubro, Nkukula novembro, Luanga dezembro. E aí versão ya português, versão ya francês e amarelo ina na monampe versão da zona da fora na pekaka Tuala janvier, Tuala ni fevereiro, donc e que monocola sone como mambo e tu vava na long ampe voto long que lo mau na mata divo kangwe twa Congo ke tuleni mo ke oyeto ke tunako votu tu banki talunda mambo mo longa akwe idiamu dimosintula ngamna twa ya wantu vo tu feti ginla kan feti ginla nchadiamu ovanga munansia ku kan ku yinla ko munansia ko kike vanga munange kumisi untoto yete wantu feti wotomesanga umauma longe neso yeto kuna Congo nyantote kuna Angola nkenda tukala ngazao vendinge tu ina vendinga kikongo ke longo kwanga wailumbu ikala kuna konso kuna kuizo ekimpuanga bosi kwa kusinga kutambula bosi baba muta zeto bayancha to lo bakimpa ekikongo oyeto na tugimu ila nao elumbu tubaki kimpuanga kuna mtoto in todo territorio cultural Congo endinga ikala boba makuna barabara kikongo mapu
Kikongo si Kikongo bikalapo babwele kuna lupita Kikongo kalapo muna mazambi Kikongo mtoto ya wa Kongo chetani kalapo bonge muntu bona banansi yako banantoto wako wabo bangedinga kinzenza zabo kitu kilivose nunzenza muna ntoto wako kudivuila alitwa natanga inkumbu za oppressor za colonialism tasiabo yetu wantu mutempo ya colonialism tongo tukawetu wantu tukabuka mutempo ya colonialism kutwa natanga inkumbu za inavo Pedro kinani tasiabo nkaka zetu kebakala inkumbu kube inkumbu za wantu diamu kutu nabo diansoni dikalangabo nchamuntu nyono orenda kalabo wapano mwana kundoi obozina diandio no muntu wavonda que maltratava a tua família. É uma vergonha, é uma humilhação. É uma humilhação. É muito grande que o mundo não calava vizinho a mina ya onde no vizinho maltrata meu avô, o mundo não muito de moana, vai nem com boa. O não casa é como um puto que a cara de pentonga acaba sabisa. Alo yetu o anu kanu sabisa ni cara de pentonga, o batuma munansieto, alo yetu a botu kuana. Ediambu di mo simbe di toma vo kalanga papa maingi ediambu di toma kalanga vo ntamu zankaka o mase mauti do mwana o bavene nkumbu ntamu zankaka manzwanga ni masamba lawo ntamu zankaka inkumbu yo kave kanti ke lwaga kunavo mpasi ke ndasonekeso mwana kebezo lako bazo eyo kisa yanga ko itinja kuma engo obe kufofesa kikile nkumbo yoyo okwa kukusona menango wana enkumbo yoyo ke ikotanga ya umosi bavene wawe pape lazine ulolo wankumbo asole nkumbo mamuni tamuza kaka idia ujadina umwenanga uyeto ko ngombe to kuma ondiona na banafulu na panga kakine salu kena inosanko ondiona mpe wele soneke so mwana ndi e victim ekuma walema unkalendo kwenye tambu la kobo omone nkumbu amebake disongelevo padrero voya sonekwa mna kutu makatule kaya tuwese walema unkalendo diskusana lana on Facebook kansi wavo wa bamana bamana lozai kansi unakikala kobo uonga bitufeti katnamo ngabana fulu elumbu kikala kobo wole sonekwa mwana uyeto ko nwana invite zo wa uyoyo tufete nwana vovongele yo mwana amebunge nasonekese impene ngumbu vo maimona makiese kwa nzambi oi yai na nkumbu mono nzolele yawi na mono nguti mwana ame yoyo nkumbu mono nzolele nzeye nkakuma nzolele yo nkumbu idina vo invite yoyo wa tufete nwana kadi bevanga kaka ngolo za onto nompazi vo bavonda eki nkulu kietu kya onto kadi munankumbu zeto yimwamu na pepakisila nkumbwa muntu yawi nesonga kwa vovele ko kanti vovene ka nkumbwa kunani Maria Masamba mbiyange masambe yoyo eyo nkumbwa akongo yo kwa vovele kwa kudyambu ko isongele kala vondi yo nkongo idina vo invite yoyo tufite nwana mpasi vo twavudula ekinkulu kieto kikiluvana fulu katulemisa kwenda sobiswanga ngumbuko mono jolele kala nkumba mwana ame moyo ya kumvanga mena kala mna mwana amantete ya sole nkumbu kanti kina vumbe kileki kaingi yakala ya toma zayanga mpe kikongo ya zayanga katuuno kya kikilu enza ilungina za uno ye zina yakala zao ke ifuana nene kuvoi uno kikilu mbote kutumwana kavuanda kwa nikakadi kwa niye kasona ni kwa niko kanse kumbo ya ina yao kwa nikimono tu idinavo makumvanga mena kalavo ndeto mwana mono vo mkumbwa mwana mono ke yaiko lundoloka ke yaiko nkumbo yaiko kuke kotanga idinavo invite ya itufute nwana yetu ako ketuleni mwenwanga kaka ko wei enkumbu za mputulukezo enkumbu za mindele zizolwanga kaka kati mono kimundele ko mono kimputulukeza ko kanti izao zinenkumbu ya ubeta kumvana nkia ekuma bale ndisongesela ngani nkumbu za nkaka za Kikongo kya kebeka langa nkumbu za Kikongo ko kwakula enkumbu za Kimbundu kezikalanko
enkumbu za umbundu ngangela ndinga zo za onzo notupova kwa kuna zinabu za yetu za kudivila kebekalanga yenkumbu za zena kuzaki mfutulukezo kaka bekufana idina vo yetu akongo ovo yetu aonzo no wawana beta kutulanda kaka mpipaze kutulanda kenawa ni Kongo kukanti walonga kwa neki Kongo tutoma gwavo invite tufete onwana bo ele nato mwana kwa sone kange nkumbu akimbutika ya kiumbundo ovo umbundo ngangela nkumbu zo za onzo izao zo solele sonekeso mwana ako idinavo duwawo omvovo nkele wao kizeko buta maingi ovo papa maingi unayo mvovo wakudi kila diako ya imamu mukikilivita yitu mwana muna futukila ekimundu kieto ekumuntu ambutazeto bana unababo ba muntu ondino kindu bilanga mnantu mamu mayingi tuvangilanga tunabo unokalabo tulye nganga kuna fulu nekulendi do vangilako ekuma nani mamuna kado shinwa onatanga nkumba Jean Pierre obo João Pedro namuna kado shinwa kana nkumba Pedro nkumba João nani mamuna kado japonese na nkumba ya Maria obo ingani nani mamuna kado mambu waida ndombe kaka mivangilanga ekuma omundele okavava o katukata twasukulwa enyingi katutulo mambu twatambulula ngo mambu bo mana menavo kitu zaidi ntu yomalu como tukwenda landing tinga zavu ke yao ko modernização isongo lebo kina una kiao to message mo na bote bwana modernização to message kina una kiao nishankaka lebo baba madio balambu kwetu afiti baba engangu zanka wetu to menesa esta lukinanka akabatu sisila modernização yayi wabantu begindu lana wabo umuna kaka salade odye salade kuzeko bomundele kumakidila nge salade gidla ngawo nge salade madema lushu kinge salade umundele de gidla nge lushu entsungi entanga kaka ke badiyango madema malamba amindele madema nkuzu badiyango ekuma badila madema nkuzu kuma ndombe kamwa ndombe yetu antele twa monotia kanzi watu monotia watu lamba nga amindele umuntu mya okebena inkuni za sikila kebena imfinda za sikila kebalamba nga madema nkuzu badiana wabo madema nkuzu mami kubaba kotila ka bidila ne ile kwa pe yankunzu alungi wa kwenda mona nge salade de sedushu kasi ile kwa kia onzo kuno vana ngemo so petiko stani sina o petiko tula kuna twala ketule ko fuila ngesoniko ashinwa be muntibedila kile mwena na sori kenti unu konso restaurante za onzo ke kala kuna America ke kala konso kuna wele enti mia onzo mina wantu mina landa odia una chinese bedila na mnanti wa yeto kwetu kala uno kwenda koko okwenda kuna restaurant de la modo madame do duku na rufuile soni ekinga do na rufuile soni ko ke eleza kitabu na moko kwa mama toti yeah kino vuidi una ibokelo nga mna English self hater umuntu ukutike kudizolanga ekuma umuntu kubo yabo babo en français le velako mettre un projet comme toi-même on a besoin que dire on fait dire donc quoi on ya un quoi quand je vais vous là vous allons quoi on vous dizolela on est mon se fait du coup dizola wa quand que babo vela ka muntu ko babo vela un kang wa même mon se beaucoup dizola ngabo wo zolelo quoi kiambo te kyako papa Pepito Kinkela kiambo te kyako ya nengo masamba ive nembo mama Maria Nkenge kapo pelevo complexo de inferioridade munakiko motulendi fofafo ntoni za kudi kulule ntoni utamona utakudi kulula kana kudina kolendi mwena ntoniko kanzi utakudi kulula kaka kilendi dilo mmoko ko mama ntoni mumudilo mmoko mama ntoni isinje deto nsoma kaweto ko mmoko kula kikilo moko yansikilo dila muna moko waupo
kaka we mone kilendi dila muogo kanti kya moyo kwa muntu utadila edimpa muna muoko muna nsomako ya moeneko muna moko kwani mutu dila ngedimpa waupo kitumona ngantoni za dimpa ko diamda ni mbo watu kuna kwetu kudibuna wetu kwa minderesani tu bwana ngaya moko kwa bedila ngabombala za nikina diana mumogo mumogo kanti o majaman kaka moko kwa twa kaka bomfundi ame ya tulo moko nge mona ngantoni kwa moko ya monentoni moko tuma jukutilanga ensoma kalante to kuna moko mono dilango lu kiensoma ko mambo ngomaonzo nekinkulu kieto yani shino avotu tubatadidi kyakala voloso kyakala kina vonsinta munantimia ukaka mbedilanga sinta ya ukonzo fulu benatanga wabo kayeto akongo kikilo ntoni kaka mamaonzo nakali yambu kulendi pa mambo tuleni mwene ntoni ketumwena nga muntoni mambo ketuleni mwena ntoni ko mima ukikilo tufuilanga kikulentsoni Kyomuloke wa unako sinche tokikilo tufete onata uno kyagwa mona ko mwana ndumbo vuati lele mpile yae mono kingudiko mono kibobako wanda vuati ne be sinche twao kwenda talavo bana pekalanga enkuti ya mwana ndumba nkongo kena kutwata enlele umosi yani mbati kwa nikaka yembuku na zinkutu mbati mbuku na inkutu kanti ko mono inkongo ovuvanga vo unkongo fete songe sanga pe emamo mana matadidi maeto ako kitu vovele kofo kinavo inkongo yakalaka kavo nlele munlele ya onto sangi sakwani kanti vuati la kiku na mvuati lu ya yeto ako kadi yeto akongo wantu aluzitu twakala mono njeo omama mekapo vangavo ya unantungi au vova meso mawana makala beluta onlele toma konka onlele mpe waluta kancho uno kiachiko vakalandonga lembi kalandonga vyamuka kaka yentini ambati ewauna kulinavo ekinkulu kieto kikilu tunwana vita kikilu inavo yangolo tufite nwana ka vita ya vova kaki kikongoko ke vita kaka ambuta kupaka nengwa waka Andrea Silva kavo vele umono kuto mumoko kwame ndilanga yani yomono ndilamo si mumoko kikilu tsolango dila iwawo dinavo mvita kikilu inavo yanne yampoela ero vodio ko dia ko dia ensafua wendo dila de munasoma kadi wandu baba na kunavo munasoma katika fomu dia ensafua wendo dila ko munasoma munasoma kakwenda zose le ntafu ye dioko utabebe somaji yake wauna komeditwa esavo ka dioko muna moko idinavo mvovo antuka papa mayingi mpasivo twa mana kweto emoko kieto ediambo ya dikudikila mambu ya kamuta mambu mainyamuta babuvedanga munangangu bokla muna konga omona mbuta bakalanga bavobe sevo kulendi vuanda basuko wende banasu woso buta wana mapasa ediadi diamu ndonga ke baksanga ko ekuma mbuta babuvedanga baba babuvedanga wa mugira avuna bavuna kansi ambuta wabo tunkangwa lusitu mambu babuvedanga munanganga ekuma base kwako wawesu tututi la ensayo tututi la ngendo una razão ya higiene unovuanda banasu no kala ko wao gazi hakuna bibi sana wao ke diambo anta wao tunkangwa lusitu ambuta wa pale novo velo wao na kumona ga kutambuta tuku casa de banho tupo ke sabe que nanzo ake então una mani sala dia ni diambo oyao bavuni nikakabo kulendi vuanda banasu ko lavo imam mankaka onkamwa yingi kepe bak ya ile kwa wantu afete kwenda bango luilwa kuma kibabaki sana yo
wao munakanga uvelete kwa ingo kwa nzoko veni mbote kwa mutampanzu nyoka luka tonta ikulanda ngantu mwamutu ino mwamukanaria ya talk show ya nulanda merveille nkitu sisa kenge lumbu zola ngianga de la kikilu tamoke na mambo ya land mambo na moke na mambo veden kuwa lumbu pe bosingianga vape ya kala ya participa na emissão da tele ya ntondele tutondele kikilu mfukulimpe matondo mayingi kwangeye papa mayingi kadi utuvene lyake ntangwa kuyumosi mpasivu wiza watulonga wiza twamoke na mwamundinge to Kikongo matondo kikilu tutondele kwa yingi vene mpidi yake funda ya matondo kwa papa mpanzu unakuna nimo diati sanga esalo kyaki ye kwa ndonga onsono itulendo vava kwa kanda dia mida onsono mavimpi meno konso muntu baka mpasikila muntu akanda dia mpaka mpasikila ya landa epala kikiaki mhono ndwayo iluvene kyambote lekenda idinavo bota tanzambi okutubana dia kengolo elendo bosi tukuiza dia kamna lumingu tutakuiza mpasi twamoke na kaka mambo matadidi ndinge twa Kikongo mambo matadidi kinkulu kyetu iwowo kikilu kelumoni ngintoni ya Kikongo kelumoni ngintoni dadila munamoko ko ekuanga kekidilwanga munasoma ko munamoko to manyema pasi watu mamine mfundi kwa kwanga idina ko kelumoni ngintoni ko mamuene ntoni mayingi mena ko mamu peketuleni mwena ngantoni ko mena kwani idina vo luto masala yoyo tata nzambi kakala yo itu ya unakamu itu kaka kietu yangani kawa uko iwao bongole meso mwene isibudi matu uwidi ikonzo dieno Keno luvo vangabo kongo jafa Keno luvo vangabo kongo jafa Bila tala kwenwe Eyala kuru bila tala kwenwe Ekulungi mjekasi kongo jatumba Keno luvo vangabo kongo jafa Keno luvo vangabo kongo jafa Bila tala kwenwe Eyala kuru bila tala kwenwe Ekulungi mjekasi kongo jatumba Pipa uma história que tá gravando na minha memória. África foi sempre linda, o nosso berço da humanidade. Havia muito renato, havia muita felicidade. Vivíamos dentro da lei, Palu do reino do Congo, Ninha Lukeni era o rei. Habitava em Banda Congo, em companhia do outro rei. Pode chamar de Todila, se esquecendo uma máquina pra vida. Nos chama de Yalangu, carrego o Culumbimbi, essa imagem me identifica. Banda Congo, a minha terra, a minha mãe, o meu coração. Olha que nos fala mal, mas nos liberta da maldição. Origem todos para Congo, como diz o velho ditado, com malogrado de talento. Eu irei devoltar, mas a questão ainda é esperar. Eu sou filho do Quimba, falo do Mwanza até Ebela. Todos que vêm aqui Congo, vendava na tenda Congo, Lovana Sanda, o Mono e Fuanda. Luísa em Panguizeto, eu tô onso, Tatugue Congo. Tala é Kinkulo Kieto que ainda em Sango, como Zabimba. E Mwana Congo, Kaleguese, Songengango e Kinkulo Kiaku. Arrima toko jojola, arrima toko jojola.
Moana, eu sou pai, então não se engana. Se o poder não se dá, a cultura banto não se esquece. Terra do mano em Totila, quem conhece Nini e Alukeni. Ou melhor, Zingankuvu, Mama Kimpavita. Terra dos assimilados, Afonso I, Simão Kimbangu, Pulumbinga Lando Vitor, Antônio Dembo, Tetelando Tabessa Manguana. Terra de Makuta Nkondo, Yaniki Ngombo e Tatangana. Onde fica mercado do Luvo, Pulumbibi e o Yalanku. Pedra do Fitizo e também a ponta do padrão. Os falos de Mbanza Congo, patrimônio mundial da cultura. General sem passadores. Mapuntuala, Tata Manila Masanda. Moana Cassanda de Mbau, que mafundo, uasa. Kenuluvo vangavo Kongo Jaffa, Kenuluvo vangavo Kongo Jaffa, Bizatala kwenwe, Eyala kulu Bizatala kwenwe, Ekulungi mikasi Kongo Jatumba. Vocês que dizem que Congo morreu, vocês que dizem que Congo morreu, venha conhecer o patrimônio, venha conhecer o Pulumbimbi, em Mbanza onde está. Agradecemos a todos aqueles que preservam a cultura nacional. A Sua Excelência Governador da Província do Zaire, ao Conselho de Ancião e o seu responsável do Lumbo, Afonso Mendes, Papá Matalulu, Farmácia Salaquaco, chefe de beste, a FEPRO, elenco do 6, do Butulama todo, com luta muito socorro. Vocês que dizem que Congo morreu, vocês que dizem que Congo morreu, venha conhecer o patrimônio, venha conhecer o Pulumbimbi, em Mbanza onde está. Thank